Hello, my country people, how una dey? This is Naija Celebrity Gist TV. My people o, no be small thing o. Report wey e be say e just dey reach us. We hear say May Edochie don shock o. The thing don shocktalize am. The thing really subtralize am well well. Say this whole thing wey be say e dey happen for her marriage, Judy Austin don vow say im go make sure say May no dey happy for that marriage. Why? Because as Yul Edochie go to go apologize give May Edochie, we hear say Judy Austin say, Yul Edochie, na craze na im dey worry you. After im don invest so much in Yul Edochie life, my people, una know say Yul Edochie come out say Judy Austin dey bring something into the table. We no come know the thing wey e be say Judy Austin dey bring into the table. Whether na the kerewa o, abi we come dey wonder when e say Judy Austin is bringing something into the table. Now, na im that table, we come dey unfold that table, we come dey find out see say, according to wetin dem talk, allegedly, dem say Judy Austin money dey for that mansion wey dem build. Say na Yul Edochie and Judy Austin dey act movie, dey make money. Yul Edochie go come dey convert the money, dey put am for the project. Meanwhile, May Edochie sef dey do her own business, dey put. So Yul Edochie use both women. He use Judy Austin, he use his own wife, wey be say that May. Judy Austin say a whole 12 good years na im Yul Edochie go kerewa am, kerewa am back and front, left, right, center. Turn am upside down. Im go dey service am. Dey service im bed, dey warm im bed, dey give am back, front, right. Dey give am all the style. At the end of the day, im too say im go chop and run. No way. Say all this one wey e dey do, apart from that, dem say e get wetin Yul Edochie do. One big secret wey e be say Yul Edochie do, wey e be say Judy Austin take dey hold am for work. Una know say Judy Austin, as e get that Star Dike belle, na e purposely use that belle take hook Yul Edochie. Because according to wetin dem talk, dem say the first husband wey e marry, Chike, e born one daughter for am. Chike dump am, carry the pikin go UK. E come marry Obasi. Here na Obasi come dey o, na Yul Edochie na im scatter im own marriage. After Yul Edochie scatter im own marriage, e go on to say im go come dey for im own marriage. E no go work. Say for this thing wey be say dem start, dem go must see the end o. Say Yul no dey go anywhere. Yul no go use back go anywhere. Say im go must make sure say as Yul Edochie scatter im own marriage with Obasi, na so im go take scatter Yul Edochie marriage too with May. Say May Edochie don build mansion finish, wan come sit down dey enjoy, abi? Whether e know the seven river and seven sea and seven desert wey he and Yul Edochie dem cross before Yul Edochie see money wey take dey build that mansion. Na im people dey tell Judy Austin say, Judy Austin, you lie. Judy Austin, na stranger you be. When stranger come person house, when e sit down finish, e go go. You go pack your load, you go leave. You go leave either alive or dead, dead or alive, you go leave. Because Bible, when e talk am say, what God has joined together, let no man put asunder. Since you say you want to disobey God's word, wey be say God's word say, no put asunder people's marriage, you say na you want to disobey am, God go treat your fuck up. God go humble you. God go put you for where you belong. Na wetin dem dey tell Judy Austin. Because una know say there's an Igbo adage wey say, when you see bird o wey dey fly, come dey for field, dey dance gengen dingen, dey dance ogene dance for afternoon, gengen dingen, gengen dingen. E get wetin dey beat band for am. E get wetin dey beat band for am. That power wey e be say Judy Austin feel say im get, eh? When the anger of God go set in, Judy Austin go know say this life wey we dey so, E no reach God 5 second. E no even reach God 1 second to deal with her. Because as e dey do all this thing now, e dey rejoice, e dey happy. For her mind, e don win. E no know say God is not a respecter of person. Now, Judy Austin bitterness be say, Yul Edochie know say im dey friend Obasi. E know say im dey, sorry, im know say im dey marry Obasi. When im dey school, im tell am say im be married woman o. E say na love. Two of them come dey do love. Dey do love. Dey do this love. 12 good years don pass. So Yul Edochie think say im go fit take end the relationship. Instead of dem go end the relationship, when Yul Edochie want to end this relationship, Judy Austin come go take fertility drug, target Yul Edochie, come go get belle for am. As e born the pikin finish sef, Yul Edochie no want to marry am. Yul Edochie no want to marry am. Yul Edochie don come and talk say Judy Austin na mistake. Judy Austin na big time mistake. I never see this kind desperation for my life. Woman, you dey marry man. Man come out to come announce give the whole world. Tell the whole world say you be mistake. You just happen, life happen, you are a mistake. Okay, now, if Yul Edochie no like May Edochie, I think him for don divorce am. Now, wetin dem dey do na to dey provoke May. Dem dey give May all the provocation so that she go provoke, she go vex, carry her load. Because na the aim and objective of Judy Austin. Judy Austin say im go make sure say im frustrate May Edochie. Im pepper am. Im shege am, im show am shege. Im show am shege dan banza. Say if im show am that pepper finish, e go leave. So, but the frustration wey be say Judy Austin now dey get now be say, upon all the effort wey e put o, all the thing wey e do so that May Edochie go vex, leave marriage, or e go vex, pack her load, say she no do again. May Edochie tanda for the mansion. Rather, na Yul Edochie and Judy Austin, na dem dey fool themselves for social media. May Edochie dey go stay for inside two bedroom flat for with Judy Austin. Dem dey fool themselves. Person live inside mansion, comot for mansion, dey go. But then dem dey ask Yul Edochie say, how can somebody dey live life go back? God bless you, finish put you inside mansion, you go back to two bedroom flat with your side chick, Judy Austin. That one no be mumu raised to power 10. Now, all this apology, please forgive me. You see, life happen. I didn't mean it that way. We will live in peace. Na lie o. Dem no go live any in peace. May Edochie, even May Edochie wise reach una. May Edochie say, 12 good years una dey date. Una dey date, no be mistake. Una open una korokoro eye. Una open una korokoro eye, want to put sand for her garri. She stand gidigba. She no even get Yul Edochie time again. Make Yul Edochie, make Judy Austin dey carry waran. Make two of them, according to one parable, they say, kpai body, una no kpai body. Person wey don kpai, sleep go belleful am. E go sleep, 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 sotey e go tire to sleep. Sleep go belleful am. Na im be wetin dem dey talk so. All right, my people, this na Naija Celebrity Gist TV. In case you never subscribe to this channel, abeg, make you subscribe. Sharing of this video is permitted and it's allowed. Share this video. Share am for your WhatsApp. Share am for your Facebook page. Share am for all the social media platform. Una have a nice day o. Bye.